Ta'ala nama atur pian muka ada percaya hadangi aja sampai Nabi Isa datang. Kalau mereka udah percaya itu kisah akhir zaman lah. Nah intinya Nabi Isa tuh masih hidup. Yang kedua Nabi masih hidup, Nabi Ilyas. Nabi Ilyas masih hidup. Itu disebut dalam kitab Anwarul Muhammadiyah tadi, Nabi Ilyas masih hidup beliau. Wallahu alam tempatnya ada di mana. Kalau Nabi Isa di langit, kebanyakan menyambat Nabi Ilyas ini di hutan-hutan. Berdiamnya lebih senang di dalam hutan. Kalau pian tatamu di hutan ada orang pina bungas benar. Sakti pulang misalnya bisa jadi Nabi Ilyas. Bisa jadi. Mun Joko Tingkir kada bang. Soalnya Joko Tingkir sudah meninggal. Joko Tingkir wali Jowo, murid Sunan Kalijogo. Itu bujur kayak itu lagunya. Nang kada bujur itu ya nah sebutingnya tuh nah. Ngombi Dawet itu kan bujur gitu. Pantun aja lah bukan gitu. Ya Allah. Nabi Ilyas hidup sampai wahini. Yang ketiga yang masih hidup Sayyiduna Balya ibn Malkan, masyhur dengan nama Khadir alaihi salam. Nabi Khadir alaihi salam ini hidup sampai wahini. Bahkan orang-orang yang min ahlil kasyaf, beliau itu sering berdapat dengan Nabi Khadir alaihi salam. Bahkan sering ada yang 40 hari sekali tetamu Nabi Khadir. Maka bila sudah terdapat Nabi Khadir yang dilajari ilmu macam-macam. Ilmu na orang lain kada tahu, ijan tahu. Karena Nabi Khadir paguruannya. Ada 40 hari sekali. Bahkan ada misalnya nah kayak orang-orang yang dilajari Nabi Khadir itu sanggup belajaran di bawah laut. Ini kada masuk akal memang. Memang nangka ini jangan pakai akal, ini pakai hati, pakai iman. Kita aja Nabi Khadir belajaran. Buai sinin ke bawah laut. Bawah laut kada ada pakai alat nang snorkeling apa ngarannya tuh nang apa yang itulah ngarannya tuh ada bisa nyembet nang hidung dipangop behina dimuntong aja karena itu tuh pakai alat kayak itu atau pakai alat penyelam kada pakai itu lagi. Nabi Khadir langsung blok bebuatan ke buah banyu belajaran buah banyu bisa nang kayak itu nang mana sidin mahandaki kayak itu nah. Tapi cerita-cerita seperti ini kadakawa kita terlalu membuka di medsos nih bahaya. Soalnya wah ini nang mendengar tuh kada tunggal bubuhan kita. Ada bubuhan manusia nang akal aja diandak di muka. Bah dedik orang kayak itu aja mahayal nginto. Sernya mahayal kau kada suah marasai bang. Takut nih orang suah marasai tahu toh. Lam yaduk lam yadri mun kada marasa kada tahu. Nah kayak pengohnya kawin hulo nyar tahu. Jangan menyambat bah kawin tuh kada nyaman aja dusta pian kawin hulu rasai nyaman kah kada kah bah jajak tahu kayak ini ngohnya bedahulu pada abah hendak bedahulu pada. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal musalla syi'aril muslimin litadhkiri maulidi sayyidil anbiya'i wal mursalin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad imamil awliya'i wal muttaqin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mulia para pewaris ilmunya Nabi sallallahu alaihi wasallam, para tuan-tuan guru yang ulun hormati, para tokoh-tokoh masyarakat, tutuha-tutuha masyarakat, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan sabarataan yang hadir pada siang hari ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah serta tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin.
Syukur alhamdulillah pada hari ini kita ditakdirkan berkumpul di tempat yang mulia, tentunya tidak lepas daripada keberkahan beliau yang mulia. Kita bisa berkumpul di tempat ini, di tempat yang mulia untuk mengingat sosok yang paling mulia. Sosok insanul kamil, manusia sempurna yang tidak ada tandingannya mulai sejak zaman dulu kala sampai kapan saja. Baik dari segi kesempurnaan, ketinggian pangkat beliau, dari segi penciptaan, dari segi akhlak dan lain-lain sebagainya, komplit sempurna di atas sempurna. Hanya beliau Nabi Muhammad SAW diandak, disimpani, diapiki karena inya bentuk perhiasan, sedangkan batu kerikil biasa berhamburan pinggir timbuk kada berharga. Nah, itulah perumpamaan antara kita dengan Nabi kita Muhammad SAW. Memang beliau manusia, tapi manusia nang kada ada berbandingannya. Nah, pada siang hari ini kembali ulun diliput oleh channel yang sama, yaitu Mas Streaming. Maka karena yang meliput ini channelnya, maka ulun sambung pembicaraan ulun yang telah lalu. Di tayangan-tayangan berikutnya itu sudah dibahas tentang bagaimana Nabi kita Muhammad yang disifatkan oleh Al-Habib Ali Sahibul Maulid Simtud Durar, dari Asyrafi Badrin fil Kauni Asyraq, Akrami Da'in Yada'u ilal Haq, itu sudah dibahas. Al-Mustafa Sadiqil Musaddaq, Ahlal Wara Mantiqan wa Asdaq, Afdali man bittuqa tahaqqaq, man bisakha wal wafa takhallaq, waslih wa sahil ma qad ta'awwaq. Kemudian wajma' minasyamli ma tafarraq, waslih wa sahil ma qad ta'awwaq, waftah minal khair kulla mughlaq. Itu sudah dibahas pada tayangan-tayangan berikutnya. Kalau pian ingin melihat penjelasan itu, silahkan pian buka di Mas Streaming. Selanjutnya hari ini ulun akan membahas sambungan daripada yang ditulis oleh Al-Habib Ali. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa alih wa man bin nabi ta'allaq, wa alih wa man lil habibi ya'shaq, wa man bihablin nabi tawathaq. Yang pertama, Habib Ali menulis di situ wa alih wa man lin nabi ta'allaq. Setelah beliau mensifatkan, menceritakan Nabi Muhammad panjang lebar, kemudian Habib Ali bertawassul, berdoa. Setelah muji Nabi Muhammad, beliau berdoa. Lalu setelah itu beliau menutup sholawatnya dengan menyertakan keluarga Nabi Muhammad. Setiap orang nang bersolawat tapi meninggal bacaan kepada keluarga Nabi Muhammad, maka disebut dalam hadis Nabi itu dinamakan salatul batra, salawat buntung. Buntung lain untung lah, salawat buntung, ibarat manusia kada batangan, kada bebatis, buntung. Soh-soh saja salawat hanya kepada Nabi Muhammad, tapi Nabi Muhammad tidak menginginkan itu. Aku hajalah dan disalawati, anak cucuku disalawati juga. Maka kita harus membuati wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nah, makanya Imam Syafi'i itu saking mementingkannya, saking pentingnya membuat keluarga Rasulullah. Dalam madhab Imam Syafi'i, bila tak tinggal membaca salawat dalam tahiyat akhir kepada keluarga Nabi Muhammad, maka diharuskan kita, disunnahkan kita menambal pakai sujud sahwi, karena tak tinggal bersalawat lawan keluarga Nabi. Nah, itu saking pentingnya kita nih membuat keluarga Nabi Muhammad SAW. Habib Ali mengatakan di situ, ya Rabbi salli ala Muhammad wa alih wa man bin nabi ta'allaq. Salawat Allah atas Nabi Muhammad dan keluarganya Nabi Muhammad dan orang yang ta'allaq, cinta kepada Nabi Muhammad. Dimaknai cinta, bergantung kepada Nabi, maksudnya cinta kepada Nabi. Wa alih wa man bin nabi ta'allaq. Keluarganya Nabi dan orang yang mencintai Nabi. Tahu umpat dipintakan keberkahan daripada salawat itu. Nabi Muhammad, keluarga Nabi, dan orang yang mencintai Nabi Muhammad. Lalu berikutnya Habib Ali menulis, ya Rabbi salli ala Muhammad wa alih wa man lil habibi ya'shaq. Salawat Allah kepada Nabi Muhammad dan kepada keluarganya Nabi dan orang nangkep dengan Nabi Muhammad ia merindukan. Ada orang-orang yang cinta luar biasa kepada Nabi dan ada orang-orang yang sangat merindukan kepada Nabi.
Kalau sudah kita berada di makam asyikin, asyik kepada Nabi, rindu selalu kepada Nabi, itu pasti dapat keamanan pian. Itu adalah dalam syair in jabartum kasra qalbi itu. Kullu man ya'shaq Muhammad fi amanin wa salami. Kullu man ya'shaq Muhammad fi amanin wa salami. In jabartum kasra qalbi. Kullu man ya'shaq Muhammad fi amanin wa salami. Orang yang asyik lawan Nabi Muhammad hidupnya pasti aman, pasti selamat. Karena ini asyik lawan Nabi. Kada pedulinya lawan orang. Nang dipandangnya dia Rasulullah. Dalam hatinya tidak pernah terlintas apapun, ma ra'aitu syai'an illa ra'aitu Muhammada. Aku kada melihat sesuatu kecuali aku maitihi, di situ ada Nabi Muhammad. Talihat manusia, talihat berkat Rasulullah, talihat tumbuh-tumbuhan, talihat berkat Rasulullah, talihat alam, talihat berkat Rasulullah, semuanya berkat Nabi Muhammad. Hatinya selalu ingat asyik beserta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita diberi Tuhan asyik di dalam hati dengan Nabi. Orang yang asyik dengan Nabi Muhammad itu kada peduli biarnya, kada peduli urusan apa-apa. Yang penting hubunganku dengan Nabi Muhammad tidak ada kekurangan. Hubunganku dengan Nabi Muhammad selalu baik-baik saja. Itu nanti diuntingnya oleh orang asyik. Inya kada peduli omongan orang. Inya kada peduli orang menyambati apa. Inya kada peduli orang mencaci maki kayak apa. Inya kada peduli orang memfitnah inya kayak apa. Yang penting hubungannya dengan Nabi Muhammad tetap berjalan dengan baik. Bagi inya makhluk kada penting. Makhluk kada berharga. Bagi inya, di mata inya, dalam pandangan hatinya, makhluk kada berharga. Mau orang nyambati apa terserah. Dalam hatinya asalkan Rasulullah tetap maitihi aku, ini sudah lebih daripada yang lain. Itu yang di syahidnya, itu yang paling penting. Nah cuma mendapatkan ini ngalih pian, hendak dapat asyik lawan Rasulullah ini ngalih benar, ngalih. Mun sekadar pandir hanya mana. Tapi supaya kita ini bujur-bujur asyik lawan Nabi, itu bujur-bujur ngalih pian. Ngalih, bujur-bujur ngalih. Nah lalu Habib Ali menyambung, ya Rabbi salli ala Muhammad wa man bihablin nabi tawathaq. Salawat Allah kepada Nabi Muhammad dan kepada orang yang dengan talinya Nabi Muhammad mereka kuat berpegang. Apa talinya Nabi Muhammad? Tali nang dibawa Nabi Muhammad kada lain kada bukan adalah syariatnya beliau. Syariat Nabi Muhammad berlaku untuk semua umat. Siapapun yang hidup setelah datangnya Nabi Muhammad maka ia wajib mengumpati syariat Nabi Muhammad. Termasuk para nabi yang masih hidup sampai wahini. Ada nabi yang hidup sampai wahini? Ada. Buka dalam kitab Anwarul Muhammadiyah disebut nabi yang masih hidup sampai wahini ada 3. Ada 3 yang masih hidup, dasar belum mati. Dasar kada mati, bang hidup bang, boleh bahari sampai wahini. Iya leh guru, percaya kada. Jangan tahu banyak pandir. Orang udah madahkan jurang kitabnya ngintung-ngintung udah percaya juga lah. Kada aja panjangnya Pak Umar terserah Allah Ta'ala. Apa gerang bahas ngintung. Ada 3 yang disebut. 1 yang masih hidup saat ini Nabi Allah Isa ibn Maryam. Nabi Isa kan diangkat oleh Allah. Waktu hendak disalib oleh bubuhannya ternyata diserupakan yang lain. Nabi Isanya diangkat, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum. Mereka tidak membunuh Nabi Isa, mereka tidak menyalib Nabi Isa, walakin syubbiha lahum. Tapinya Nabi Isa itu diserupakan, dihiripakan oleh Allah. Ada orang nama hirip Nabi Isa itu dan disalib buhannya. Nabi Isa ya ke atas langit, diam di langit kedua. Di situ sidin berdiam, hidup sampai hari ini. Dan Nabi Isa waktu diangkat ke langit bujang sidin. Nabi Isa itu kada bebini. Dan Nabi Isa ini termasuk nabi paling miskin. Nabi paling miskin. Dalam kitab Nasaihul Ibad ada diceritakan kisah kemiskinan Nabi Isa kayak apa. Satu-satunya manusia atau satu-satunya nabi nang liwar miskinnya, jangankan bisi apa-apa, bisi rumah kadada mana matangan tok itu guring. Itu Nabi Isa. Imbah itu pulang sidin nang paling kada bahartanya apa? Dada bisi bini. Samiskin-miskinnya orang di Banjar masih ada bisi rumah siwaan. Masih ada bujuran walaupun menyiwa berumah ngarannya. Nabi Isa ada berumah cilai. Han marasnya sidin. Tapi Nabi Isa nerima dengan keadaan di mana matang mangantok situ Nabi Isa guring kan ada protes Allah Ta'ala. Samiskin-miskinnya orang di wadah kita masih ada bisi pasangan hidup.
Yalah, lalakian kada berduit. Masih ada bini congkong-congkong di rumah. Apa alahan pada duit ngintok. Nah, ya kompor, ya dapur, ya kasur, ya pupur. Kan berataan bisa. Untung masih sugih pian dibanding Nabi Isa. Nah, dalam kitab itu kenapa diceritakan kisah kemiskinan Nabi Isa? Karena ternyata ada orang miskin tuh kada hendak beribadat. Kada hendak beribadat, wani meninggalkan ibadat. Karena di hari kiamat dihujah oleh Allah Ta'ala. Dihujah oleh Allah, didatangkan Nabi Isa. Orang-orang miskin, kenapa ikam kada beribadat? Kami ya Allah kada berharta pang. Kami uyo, kami sakit, kami miskin. Jatuhan mana miskinnya ikam mau Nabi Isa? Luranai ya lagi. Miskinnya ikam berumah, Isa ada berumah. Mana miskinnya inya lawan kau? Jatuhan, rana ampun ya Allah. Masuk neraka situ. Itu kena Allah mahujah itu pakai Nabi langsung didatangkan untuk mahujah. Orang sugih kada beribadat didatangkan Tuhan Nabi Sulaiman. Orang sugih, ya Allah kami kada sawat beribadat, da sawat sembahyangan, da sawat berzakat lagi. Kami memalarkan harta kami, sembahyang da sawat ngurusi harta, ngurusi gawian. Mana sugihnya kau ya Tuhan wan Nabi Sulaiman. Nganga aja lagi na sugih. Didatangkan Nabi Sulaiman. Mana sugihnya seorang wan Nabi Sulaiman? Ada paparakannya. Jauh wan Nabi Sulaiman kita nih. Ada orang jadi pejabat, kada mau beribadat, didatangkan Tuhan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf kan jadi menteri beliau. Ibarat wahini itu menteri kesejahteraan rakyat. Wah itu beliau nama atur kesejahteraan rakyat di sana waktu di Mesir. Jadi pejabat Nabi Yusuf, kau aja sih beribadat. Ikam jatuhan jadi pejabat, kenapa maka kada beribadat? Kami sibuk ya Allah. Mana sibuknya ikam mon Yusuf? Tangan pulang bukan pejabat. Walhasil Tuhan itu lengkap bisi hujah. Pokoknya bila sudah masuk ke pengadilan Allah Ta'ala, tidak akan pernah ada yang bisa luput dari pemeriksaannya. Mudahan kita selamat berataan. Nabi Isa masih hidup sampai hari ini. Andakannya di langit nang kedua. Kaina Nabi Isa turun mendekati kiamat. Tugas Nabi Isa turun diantaranya: 1. Menghancurkan salib, 2. Membunuh babi, 3. Mematii Dajjal, 4. Termasuk membasmi kepada Ya'juj dan Ma'juj. Walaupun tidak dengan senjata membunuh Ya'juj dan Ma'juj. Kalau membunuh Dajjal pakai senjata, pakai pedang. Tapi kalau membunuh Ya'juj dan Ma'juj, Nabi Isa ingin berlindung. Ya'juj dan Ma'juj ini dalam tafsir Sawi rasanya disebut 120 zira. 120 hasta itu berapa guru tak? 60 meter lah. 30 meter kah? Berapa meter tuh tinggi awaknya tuh seitu. Makanya inya guring nih, Ya'juj Ma'juj itu guring, talinga sabalah diulah tilam, talinga sabalah diulah salimut. Jadi awaknya kelubun gitu aja. Talinganya aja kayak itu, ganalnya kayak paurangnya. Nah, kau bayangkan pian, kita halus nih kesulitan di giginya wara. Cara menghindar supaya selamat dari Ya'juj dan Ma'juj cuma satu, bapatak, bersembunyi. Pokoknya bila Ya'juj Ma'juj lalu, bersembunyian nih lagi. Amunnya pian mahadang mati pian. Nah kalau ditimpas kerawan Nabi Isa aja kena bapatak. Tapi Nabi Isa berdoa, ya Allah matiakan nang ini makhluk pian juga. Kirim Tuhan kayaknya model sejenis virus. Ada nama dahkan hulat menyangat di pohon gulu atau di awaknya Ya'juj dan Ma'juj, matian gelimpangan. Itu tuh kena tugas Nabi Isa. Mbah itu alam bau buruk. Bau buruk alam berataan. Pas alam bau buruk, bangkainya itu diangkuti oleh burung-burung nongkonol, mengangkuti tarabang, buangnya ke laut, hilang supaya ada bekas-bekasnya itu hilang. Tuhan turunkan hujan sing lambatan. Ini nang menggigis, lalu kemudian bumi kita nih kembali hijau, kembali bagus, kembali harum. Disitulah beberkah. Nah ibarat anggur sebiji cukup dimakan orang 10. Saking beberkatnya, sugih berataan. Di situ karena Nabi Isa kawin. Nabi Isa sawat beranak, ajar kisahnya, lalu meninggal dunia. Karena di mana dikuburkan Nabi Isa? Kalau tidak khilaf, dikuburkan di dekat Nabi Muhammad SAW. Jadi di dalam kubah itu kan 3, ada Nabi kita, ada Sayyidina Abu Bakar, ada Sayyidina Umar. Nah itu ada seikong lagi kawabu kubur di situ. Itu khusus untuk Nabi Isa. Sengaja Allah membuat skenario seperti ini. Jakanya ulun jadi raja di Arab. Ulun berpikir berkubur tatai Nabi Muhammad. Jaga. Cuma ngaran kada jadi raja napa? Di benua seorang aja kada jadi presiden, datang Arab lah pulang. Malah lain
Kenapa raja-raja di Arab itu modelnya kada data buka hati, kada data pikir, hendak berkubur di higa Nabi Muhammad? Hanya nomor 3 tuh di dalam. Jika ditambahi, siapakah dibuat di situ? Pada tuan seorang kah, ulama seorang kah dibuat di situ? Tapi kada ada nanta akalnya pian. Ulama-ulama buhannya tuh dikuburkan di pemakaman Suraya. Di Suraya situ kan? Iya, Suraya saja namanya lah. Spesial ulama-ulama buhannya. Kalau di Makla kan campuran ulama kita yang banyak, kayak Syed Muhammad Al-Maliki, Syed Muhammad Amin Qutbi, Syekh Hasan Masyad, Syekh Maimun Zubair, Habib Salim Syatiri, Habib Abdul Qadir Jeddah, Imam Nawawi Banten, Syekh Yasin Padang, itu di Makla. Tapi kalaunya bubuhannya di Suraya, raja-raja spesial makamnya, bubuhan raja, kadeden hendaknya berkubur di higa Nabi Muhammad. Kenapa? Ini sengaja Allah maulah aturan. Kenapa disterilkan oleh Allah lokasi itu sampai kaina wafatnya Nabi Isa dikuburkan di situ. Allah Taala nama atur. Pian muka ada percaya hadangi aja sampai Nabi Isa datang. Kalau mereka udah percaya, itu kisah akhir zaman lah. Nah intinya Nabi Isa itu masih hidup. Yang kedua, Nabi masih hidup, Nabi Ilyas. Nabi Ilyas masih hidup. Itu disebut dalam kitab Anwarul Muhammadiyah tadi, Nabi Ilyas. Masih hidup beliau. Wallahu a'lam tempatnya ada di mana. Kalau Nabi Isa di langit, kebanyakan menyambat Nabi Ilyas ini di hutan-hutan. Berdiamnya lebih senang di dalam hutan. Kalau pian tatamu di hutan ada orang pina bungas benar. Sakti pulang misalnya, bisa jadi Nabi Ilyas. Bisa jadi. Mun Joko Tingkir kada bang. Soalnya Joko Tingkir sudah meninggal. Joko Tingkir wali Jowo. Murid Sunan Kalijogo. Itu bujur kayak itu lagunya. Nang kada bujur itu ya nah sebutingnya tuh nah. Ngombi Dawet itu kada bujur gitu. Pantun aja lah bukan yang gitu. Ya Allah. Nabi Ilyas hidup sampai wahdi. Yang ketiga yang masih hidup Sayyiduna Balya ibn Malkan. Masyhur dengan nama Khadir alaihi salam. Nabi Khadir alaihi salam ini hidup sampai wahdi. Bahkan orang-orang yang min ahlil kasyaf, beliau itu sering berdapat dengan Nabi Khadir alaihi salam. Bahkan sering ada yang 40 hari sekali tetamu Nabi Khadir. Maka bila sudah terdapat Nabi Khadir ini pian dilajari ilmu macam-macam. Ilmu na orang lain kada tahu, ijan tahu. Karena Nabi Khadir peguruannya. Ada 40 hari sekali. Bahkan ada misalnya nah kayak orang-orang yang dilajari Nabi Khadir itu sanggup belajaran di bawah laut. Ini kada masuk akal memang nangka ini jangan pakai akal, ini pakai hati, pakai iman. Kita aja Nabi Khadir belajaran. Buai sidin ke bawah laut. Bawah laut kada ada pakai alat nang snorkeling apa ngarannya tuh nang apa? Yang itulah ngarannya tuh. Ada bisa nyembet. Nang hidung dipangop, behina dimuntong aja karena itu tuh pakai alat kayak itu atau pakai alat penyelam. Kada pakai itu lagi Nabi Khadir langsung blok bebuatan ke buah banyu, belajaran buah banyu. Bisa nah kayak itu. Nang mana sidin mahandaki kayak itu nah. Tapi cerita-cerita seperti ini kada kawa kita terlalu membuka di medsos nih bahaya. Soalnya wah ini nang mendengar tuh kada tunggal bubuhan kita. Ada bubuhan manusia nang akal aja diandak di muka. Bah dedik orang kayak itu aja mahayal nginto. Serenja mahayal kau kada suah marasai bang. Takut nih orang suah marasai tahu toh. Lam yaduk lam yadri mun kada marasa kada tahu. Nah kayak pengohnya kawin hulo nyar tahu. Jangan menyambat bah kawin tuh kada nyaman aja. Dusta biar kawin hulo rasai nyaman kah kada kah. Bah jajak tahu kayak ini ngohnya berdahulu pada abah. Nah hendak berdahulu pada abah kawin apa. Model benar. Nah, nang bertiga ini masih hidup. Nabi Isa, Nabi Ilyas, Nabi Khadir alaihi wassalatu wassalam. Bertiga ini masih hidup. Memang ada khilafiyah. Nabi Khadir itu ada nama madahkan wali, ada nama madahkan nabi, tapi kuat pendapat madahkan nabi. Karena Nabi Khadir salah satu peguruan Nabi Musa. Amun Nabi Khadir dipadahkan wali, masa Nabi peguruan wali luput? Nah cuman inilah perbedaan pendapat di dalam Islam itu kada usah dipanjang lebarkan. Sejatinya ikhtilafu ummati rahmatun. Perbedaan itu sekira-kira jadi rahmat dan itu jadi perbendaharaan ilmu. Jangan didebatkan. Jar guru kami aja sidin tu nabi, jar guru kami sidin tu wali. Kada usah gin mendebatkan gitu. Intinya sidin harat itu nah. Intinya sidin hebat jelas jauh hebat pada seorang. Nah, itu Nabi Khadir alaihi salam. Nah, nang bertiga ini
karena masih hidup setelah adanya syariat Nabi Muhammad, maka Nabi Isa umpat syariat Nabi Muhammad, Nabi Ilyas umpat syariat Nabi Muhammad, Nabi Khadir pun umpat syariat Nabi Muhammad. Apa yang dirumuskan oleh Nabi diumpati oleh para Nabi. Nah, inilah hebatnya agama Islam, ya. Inilah hebatnya agama yang dibawa Nabi Muhammad, yang memeluk agama tersebut bukan hanya manusia biasa, Nabi sekalipun mengumpati kepada ajaran Nabi Muhammad. Ayo, ada kegempangan, syukur kita berataan, alhamdulillah dipilih Tuhan jadi umat Nabi Muhammad. Untung benar, untung kita. Nah, orang yang mau berpegang dengan syariat Nabi Muhammad ini namanya waman bihablin Nabi tawazzaq. Orang yang dengan tali Nabi Muhammad ini berpingkut kuat, syariat Nabi dipingutinya, hukum halal haram dikajinya, hukum sah batal dikajinya, dan lain-lain sebagainya. Imbah itu pulang berusaha inya bagamatan menghidupkan sunnah Nabi Muhammad. Karena Nabi menyebutkan dalam hadis, ujar Rasulullah, badad dinu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Islam itu datangnya permulaan asing, lalu kaina pacang jadi asing, seperti asing lagi, seperti awalnya asing. Islam itu kada dikenal orang dulu, lalu dikenal orang. Pas sudah dikenal orang, kaina kembali Islam itu menjadi asing, orang kada tapi tahu lagi di Islam. Tapi apa kata Rasulullah? Fatuba lil ghuraba, untung bagi orang-orang yang asing. Siapa orang asing? Alladzina yuhyuna ma amatan nasu min sunnati. Ngarannya orang asing itu orang yang menghidupkan sunnahku ketika orang lain mematikannya. Orang lain kadang memakai sunnah Nabi, kita makai. Nah, ini orang untung. Jadi di akhir zaman ini sudah masuk zamannya, biar. Ini sudah masuk di mana zaman sunnah Nabi Muhammad banyak dimatikan orang. Sunnah Nabi Muhammad banyak kada digawi orang. Maka siapapun di antara kita berataan yang dipilih oleh Allah, dikehendaki oleh Allah, kita menggawi sunnah Nabi Muhammad, berarti kita ini orang untung. Sarah pian lagi, pian hana mau umpati Nabi Muhammad, untung. Bila pian bawa lagu seorang, rugi berarti. Apa yang disunnahkan Nabi bawa, apa yang disunnahkan Nabi pakai. Di antaranya apa? Yang Nabi SAW kemana-mana kada tertinggal, kita turuti itu. Apa nang kita kawa nang kada tertinggal tuh? Contohnya Nabi kemana-mana bawa cermin, kita ada aja cermin di mobil, ya lah, cermin dibawa. Kemudian Nabi membawa sisir karena rambut Nabi itu panjang, bainal jummati wal wafrah, sampai ke batas talinga sini. Nah, rambut Nabi, karena rambut Nabi itu panjang, maka Nabi besuroi. Ini Nabi ini mementingkan kerapian, Nabi mementingkan keindahan, jangan rambut acak-acakan. Udah muha kada bunga serambut pulang muringseng nang kayak itu, patut bener. Nah, makanya mau kita nih muha udah kada tapi bunga, penampilan barang nicis, ya lo. Nah, penampilan barang dukung. Itu nah rambut disuruh. Lihat orang bahari, zaman abah ulun, zaman kai ulun, itu kemana-mana bila bersalawar di higa dumpit pasti ada suroi. Iyalah orang bahari lah, orang tua bahari. Bila bersalawar tuh suroi betajak di kantong. Karena bila turun pada sepeda motor, no, orang bahari. Jambulnya antara dua, bisa ke belakang, bisa kayak Pak Jokowi, berubah ke higa. Kayak itu tuh jambul bahari. Itu jambul asli orang bahari, minyaknya minyak lalaan. Bila karena sinar matahari minglau pian, ada kisah menyele kepala, dapatnya minyak lalaan. Apa seorang bahari kayak itu juga sekolah. Minyak lalaan, kada nang minyak manukar nang kanco, lain-lain tuh ada minyak lalaan. Hari arwah nini malala bila habis dilala oleh paninian nior. Bila apel hari Senin benyele kepala pian, dah ini minglau, dapatnya minyak lalaan. Allah, tuh orang bahari tak? Jambulnya bisa ke belakang, bisa ke higa. Berubah zaman, lalu keluar gaya bebalah di tangahan. Ya lah, jambul new boy. Noh, di tangahan. No. Jadi mana rambut panjang tuh. Jangan kayak bahari gitu lah. Ada begibik kena kayak itu. Soalnya bahari, soalnya tara saya gitu lah. Wah, ayo, pengalaman tuh berarti. Hilang zamannya rambut belah dua, kada tapi kita pakai lagi, mulai timbul nambah cancang-cancang. Lalu ada gaya bacancang, begunting bacancang, bagus saja Pang. Mulai ada artis nang memproklamirkan bagaris-garis, artis Republik tak, nah bagaris dihiga. Lu ada yang menurut juga bagaris. Sampai nang keluaran nang guntingan bahari nang kada boleh dipakai. Islam kada ketujuh guntingan kozak.
digundul sebagian, ditinggal sebagian. Islam kada ketujuh itu tuguntikan jahiliyah. Wah ini ada jenah kon dihiga, digundul, dipapas habis, kiri kanan habis, tangahan tinggal, diminyaki pakai kis biwek, bekunyong di sungai. Nah kira orang biawak caket sini. Ada janah kon pakai itu guntingan Islam kada ketujuh. Jangan diturut gitu, itu malah lain pada sunnah Nabi ngarannya, malah lain pian. Nah jadi jangan turut ke kanak lah, ketahuan ku rambut cager kayak itu mirip biawak tahu kah, bukundul dihiga pecaget ke atas bukunyong di sungai kayak itu pas bener kayak sisirit biawak tuh lah. Sisir apa caramin sisir itu dibawa Nabi itu kemana-mana. Nabi cinta kerapian. Kemudian apa dibawa Nabi? Celak mata, kuhul bahasa Arabnya kuhul, celak mata dibawa oleh Nabi kemana-mana. Padahal mata Nabi itu sudah galak, nang putihnya putih benar bersih, nah hirangnya bersih benar hirangnya mata Nabi. Ibarat kada bercelak pun mata Nabi sudah galak, tapi Nabi tetap bercelak. Sunnah benar kita bercelak ketika hendak guring, menjaga mata kita supaya kada penyakit mata, supaya kada sakit mataan mata kita nih dijaga. Nah bawa bercelak mata bagus, mata bercelak itu bersih penglihatan. Salah satu cara menjernihkan penglihatan ialah dengan cara memakai celak mata. Salah satu cara mengaburkan penglihatan, ketujuh melihat kemaluan, ketujuh melihat tahi nang keluar. Itu mengaburkan penglihatan. Bila sambil behira itu jangan diitihi, asainya karena ada luangnya maraminya lagi. Jangan diitihi, ini meitihi nah kayak apa putungannya, malah lain kurang gawian. Itu mata lakas kabur, mata lakas kalaur. Jadi bila kita mata kita hendak jarane rancaki apa namanya teh becalak mata, melihat Al-Qur'an, melihat kitab-kitab nang mulia, melihat nang hijau-hijau, itu mata jernih jadinya. Bahwa melihat pemandangan nah hijau-hijau itu bagus kayak itu. Warna-warna nah hijau, sajadah bagus warna hijau. Jadi sekira-kira nah sembahyang nih mata jernih melihat itu bagus benar kayak itu tah. Nah, kemudian Nabi lagi berikutnya kemana-mana membawa siwak. Nabi itu kemana-mana bawa siwak, bawa siwak, kesan bersih gigi. Rasulullah bawa siwak, kemana-mana Nabi membawa siwak. Kata Habib Umar ini termasuk senjata deh. Di akhir zaman ini termasuk senjata. Senjata apa? Khususnya daripada syaitan. Syaitan paling benci lawan siwak. Tapi siwak yang dipilih oleh Rasulullah kayunya kayu arak, namanya al-arak. Ini yang dipilih Nabi. Makanya sampai hari ini yang dipilih orang kayu arak ini sebagai siwak, karena Nabi memakai kayu itu. Andai Nabi memakai galam, ya galam dipakai sampai wahene. Ini andai. Tapi kan kada mungkin Nabi memakai galam malah lain. Ada seandainya, tapi Nabi memilih ini kayu arak. Kenapa dipilih kayu arak? Karena arak ini bila imbah dipatah di pohon itu getahnya masih ada. Getahnya ini ketika dikasaikan di gigi ini jadi enzim penguat dan penjaga supaya gigi itu tetap awet, tetap kuat. Makanya gigi Rasulullah tuh sehat, kada ada patah, kecuali patahnya Nabi saat kena senjata waktu perang Uhud. Itu kan kada berataan patah. Nah, kuat gigi Rasulullah. Kenapa? Nabi itu pakai siwak. Pakai siwak Rasulullah. Kita wah ini ya ada odol, Ciptaden, Sensoden, Pepsoden, bubuhan din dah. Nah itu bahari gede kayu ini nih bang. Tapi ini jadi sunnah rakaatani bisiwakin khairun min sab'ina rakaatan bila siwak. Ya Rasulullah 2 rakaat sembahyang bersiwak lebih harat daripada 70 rakaat kada bersiwak. Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli wudu wa fi riwayatin inda kulli salah. Jikalau aku kadang merasa berat kayaknya untuk umatku, kuwajibakan umatku itu bersiwak tiap kali baudu, tiap kali sembahyang. Tapi jadi Nabi kurasa berat per itu. Nah mana nang kawa makai syukur manukaran deh. Sebulan paling lawas buang jar Habib Muntir. Jangan siwak 10 tahun kada paculan di tasbih. Mulai datang haji sampai hari ini bajaret di tasbih. 5 tahun dah ada paculan. Itu luput gitu. Apalagi dia anda dilanggar, datang seekong gusul, wah la ilaha illallah. Makruh siwak bayi injaman kecuali illa litabarruk, litabarruk al ulama wal habaib itu boleh aja. Tapi mun siwak sama pada awam namakai seekong awam, seekong jaba bayi injaman makruh.
Bemodal pang 5.000 10.000 disanggup nukar lah sebulan sekali. Orang ada yang 3 hari buang orang, ada yang seminggu buang orang. Ya sebulan Habib Mundir paling lawas hajar buang. Ya itu sebulan sekali 10.000 ha atau 5.000 kan. Ayo kada sanggup lah kita. Ada sanggup. Coba aja takon deh. Banyakkah nama amalkan siwak? Jawabannya kada tak. Karena siwak nih ngalih bang. Orang-orangnya na istiqomah pakai siwak. Nah mudahan ditolongi Tuhan kau makai. Bulan Maulid nih barang bersiwak. Belum mulut kan ingat pulang. Allahu Akbar. Nah tuh siwak Nabi kemana-mana membawa. Ibah itu yang terakhir kemana-mana Nabi membawa minyak harum. Kemana-mana Nabi membawa minyak harum. Padahal awak Nabi Muhammad sudah harum. Kaful Mustafa keluar dinadi wa itruha yabqa idza massat. Ayah di telapak tangan Rasulullah itu bau harum. Bila bajapai lawan tangan nang lain umpat harum. Awak Rasulullah bau harum mulai kepala sampai batis harum. Tapi Nabi tetap memakai minyak harum. Bahkan kada hanya awak Rasulullah, keringat Nabi Muhammad bau harum. Paluh kita macam-macam bau. Ada bau ayam bejarang, ada bau tarap masak, ada bau durian hapok. Apa-apakah bau? Ini awak kita. Tapi keringat Nabi Muhammad, ya Allah, baunya luar biasa harumnya. Sampai ada riwayat menyebutkan Ummi Hani. Ummi Hani itu sepupunya Rasulullah. Ya sepupunya Nabi. Ummi Hani ini rumahnya baparakan lawan Nabi. Nabi bila hari siang rancak guring di rumah Ummi Hani. Pas guring siang itu kan panas. Nabi itu tapaluh, kali tapaan paluh Nabi ini di muhana, luluyan, guguran, ditanai oleh Ummi Hani pakai wadah. Ditanai pakai wadah, dikumpulkan. Imbah dikumpulkan, kami jadikan minyak harum satu keluarga untuk kami beribadah, kata Ummi Hani. Bayangkan minyak keringat Nabi Muhammad jadi minyak harum. Dan itu baunya memiliki ciri khas yang tidak ada orang berjualan di muka bumi ini. Negara penghasil parfum paling kuat itu Perancis. Perancis itu harat meracik-racik parfum. Seharat-haratnya Perancis maulah parfum yang paling harum, tidak akan pernah bisa menyamai bau harumnya keringat Nabi Muhammad SAW. Ada sesamaannya di dunia biar. Itu luar biasa benar paluhnya Rasulullah. Dan baunya ini ciri khas. Ujar orang orang bakesah nang suah tatamu Nabi Muhammad secara langsung. Orang bakesah. Ada salah satu ulama kita di Banjar nih. Waktu Sidin umroh dibawai oleh kawan Sidin tulak ke Raudhah. Bahari ke Raudhah tuh nyaman. Wah ini ke Raudhah pakai tasreh. Wajib pakai tasreh. Kada bertasreh diusir askar. Ketika dibawai ke Raudhah, kanda guru jarnya. Kita ke Raudhah kah? Jawaban guru tadi kada gitu. Kenapa kada? Aku mah hadang di sini aja. Siapa yang dihadang? Ulun dapat informasi Sidin hendak bailang ke sini. Artinya Rasulullah hendak bailang ke mailangi si guru ini tadi. Kada percaya kawan ini tadi. Kawan ini kada percaya. Keluar kawan ini membuka lawang hotel. Ketika membuka lawang hotel sampai di muhara lawang, nah baunya menampur. Shit, baunya menampur. Bau nang kada suah tatamu, bau harumnya nang itu. Bebulik kawan si guru ini tadi. Bau napa kak aja? Bau napa? Nah ada nih. Makanya sudah kupadahi tadi kami Sidin. Kada usah berjalan, hadangi di sini aja. Sidin datang ke sini, hadangi di sini. Akhirnya kata beliau, ketika sudah duduk, kemudian si guru tadi pun duduk. Akhirnya beliau bisa melihat baginda Nabi SAW dengan kasat mata secara langsung. Ya Allah, tuh makomnya tinggi benar sudah itu. Orang kawa berdapat Nabi baikung itu luar biasa ya. Kita ini kada mungkin lah sampai ke situ lah. Ya kecuali Allah menghendaki. Ya kalau Allah Taala memberikan mimpi kita seumur hidup sekali dengan Nabi Muhammad itu sudah untung. Sudah untung pian. Man ra'a wajhaka ya sa'ad. Ya karimal walidain. Orang yang memandang wajah Nabi Muhammad ya saat selalu beruntung. Suah tali hati Nabi Muhammad, suah tacangangi Nabi Muhammad, pasti untung dunia sampai akhirat. Makanya ciri orang mati husnul khatimah diantaranya suah tamimpi Rasulullah. Mana guru dalilnya jar? Dalilnya dalam hadis tuh, man ra'ani fil manami pasayarani fil yaqallah. Siapa yang melihat aku dalam guring, pacang melihat aku di alam nyata. Ya Allah di situ secara jaga sadar.
Habib Abdurrahman bil Fiqih mengatakan yaqadhah itu maksudnya kata beliau inda sakaratil maut, ketika sakarat. Tapi modalnya hendak melihat Nabi waktu kita sakarat, mimpi dulu, dalam guring dulu tetamu Nabi, baru hendak sakarat Nabi datang menanti kita. Kalau sudah Nabi Muhammad dan beparak waktu kita sakarat, ratusan ribu syaitan dan datang, pasti menyingkir. Pasti menyingkir, karena wani menggoda, karena Nabi Muhammad ada di higa kita. Jangankan Nabi Muhammad, muridnya Nabi Muhammad, sahabatnya Nabi Muhammad, Umar ibnul Khattab, syaitan bila tatamu baliong. Ya lah, dua nih Wan Umar. Itu Umar, muridnya Nabi, sahabatnya Nabi, apalagi nabinya. Nabi nambah parak, ratusan ribu syaitan hendak ma'aur kita waktu mati. Nabi Muhammad mencungkung di higa, syaitan mana nawani menggoda. Nah makanya bila orang tak mimpi Nabi, jar ulama, itu ciri husnul khatimah. Mudahan diberi Tuhan lawan kita bertahan. Nabi kita awaknya harum, luar biasa harumnya. Nabi itu bila bejapailan orang-orang tahun 4 harum. Kakanakan tuh ketujuh bersalaman lawan Nabi. Kakanakan main-main di hadapan Nabi, dijapai Nabi kena kepalanya. Nah tunggal ikungan dijapai kepala oleh Rasulullah. Kena bulik ke rumah kakanak nih, tahu tuh mama abahnya imbah bermain wan Rasulullah. Ini pasti nek jaumanya datang wadah Nabi Muhammad. Di mana mama tahu kepala ikan bau harum. Pasti dah. Nih itu tuh zaman Nabi kita tuh, awak Rasulullah bau harum. Tapi walaupun demikian harum macam itu Nabi Muhammad tetap memakai minyak harum. Itu pelajaran kesan umat. Masa kita jadi umat kada berminyak harum? Nah nukar, sesuaikan ekonomi pian banyak berduit, nukar nanti larang Amirul Arab parak 1 juta harganya, Mizan parak 0,5 juta, atau Amirul Ud dan lain-lain sebagainya, nanti larang Arakul Ud nukar parak 1 juta harganya. Mun duit banyak isahnya lah, mun duit sedikit kada tapi banyak berduit, sesadangnya nukar nang 5 walas 20, malaikat juhur, malaikat subuh, malaikat asar, berangan nanti tukar tuh asal berminyak haram. Jangan kada ini awak bilang bau benar. Nih hendak bulan maulid nih penting nih, ini minyak haram cap gawil kada bermodal lalu apa aja kawan lain baunya wan semalam dikira banyak bisi sakanya gawil. Minta pang minyak haram, minta pang tuh cap gawil ngaranya gawil kawan hanya dapat cap gawil kada bermodal lalu jadi lalaki. Bermodal lah lalakian haram bagus. Mun lalakian awak bebau kada bagus, binian bebau lebih parah kada bagusnya, lebih aib di bini itu awak bebau. Pian cilai bisa-bisa menjaga awak supaya laki pian tuh betah besusuk di buah katiak. Harum-harum pian ini kayak apa laki hendak betah di rumah menang katiak bau nang sangap, ada nang bau tarap masak awak tapih nang 2 hari kada batapas dipakai guring. Ya laki nang kada nyaman di kalambu tuh keluar laki. Kenapa gerang bapak moja maka keluar terus pada rumah. Aku jinya laki rasa kurang nyaman di rumah. Kurang nyaman aja bini bebau. Ya Allah makanya jadi bini itu harum-harum bibinian naik. Paham kebian? Dengar telinga. Kada dengar tuh bermasalah telinga berarti. Harum-harum pian tuh di rumah lebih harum. Jangan tapaling. Ini bila keluar bau harum menghimbau 2 dapasa tangah keciuman sudah luput nang itu. Di luar pian pakai sesuatu nang sekiranya orang kadang cium bau harumnya pian aja nang menciumnya. Mun di rumah baunya nang menyangat tuh kada apa sekira-kira laki pian tuh tergoda. Laki pian nang tergoda halal kada? Halal. Mun di luar lakian lain nang tergoda haram jadinya. Nah orang bayar mencium bau minyak harum pian error langsung utak. Tuh kada boleh nang itu. Lah jadi bibinian tuh harum penting bibinian jaga awak pian supaya harum. Nang di luar harum, mahkota pian nang satabul tuh harum. Nih bujuran. Jangan pati nang kada diharagu untuk mahkota tahu kah? Diharagu bujur-bujur ingati pamakan jangan pembarangan. Lah ada waktu tertentu pian biniannya kada boleh makan kanas. Pian kena makan kanas habisam. Dicek lapangan. Ujar aja bang, lu udah tahu juga bang. Itu bukan pian nan tahu, bukan pian na ampunnya, pian na menjaganya. Apa tujuan pian menjaga? Kada lain kada bukan menyenangkan laki pian. Nan jadi kunci surga kesan pian. Paham kah? Dengarlah telinga. Kada paham kah? Paham ya sudah, paham tinggi Artinya ada oleh-oleh dibawa ke rumah hari ini nah.
minyak harum ditukar, dikatakan bentel di minyak harume, kelambu tuh disamprot. Itu orang ini kelambu 5 tahun tuh sobat tapas. Macam-macam. Jangan pian hidup kada paapikan. Hidup tuh belajar apik, apa ngarannya apik lain, apik pamalar lain. Kada pembarangan dah. Nah kada purician, kada pembarangan. Wah mun tapa bini orang pembarangan lalaki naik. Ya Allah, naudzubillah min dzalik. Naudzubillah min dzalik tapa bini orang pembarangan. Kenapa pembarangan tak? Tak karena kutang banda di kursi tamu. Bapak ya tamu datang duduk aja. Apa aja tamu pindah anyap nih di burit nih. Sekali juhur kutang. Ya Allah, maka ukurannya gondol benar. Jadi tamu ini pikiran lu mau kai? Ya Allah, ya tamu nasib aja bang nang ini. Nah, apa bini orang pembarangan? Orang kutang tuh di dalam. Nang di dalam tuh di dalam mendedai. Ini di bededai pinggir timbuk, pinggir jalan. Usia ada nama cuntar ya, Bapian. Dengarlah taring ngabinian. Nah, tuh jangan pembarangan bian. Lah, paham lah. Jangan pembarangan. Kok kada baik binian pembarangan. Aku guru aja bisa laki pembarangan, namun laki pembarangan ada bini nyimpunakan. Tapi mun laki lawan bini pembarangan baca moham nih. Siapa na besi simpun lagi. Nah ini Rasulullah pian. Jadi kita nang kawa menjalankan syariat Nabi, kita nang kawa menjalankan sunnah Nabi, itu namanya termasuk wa man bihablin nabi tawazzal. Insyaallah untung kita. Nah jadi pada intinya pembahasan hari ini kita membahas wa alih wa man bin nabi ta'allaq, wa alih wa man lil habibi ya'syaq, wa man bihablin nabi tawazzaq. Kesimpulannya, kalau kita bisa mengumpati gawian Nabi Muhammad, insyaallah kita selalu termasuk di dalam doa, di dalam keberkahan, di dalam rahmatnya Allah, dan insyaallah kita beruntung dunia sampai akhirat. Insyaallah itulah kesimpulan dari tausiah yang ulun sampaikan. Kurang lebihnya minta redha, minta halal, minta maaf kalau ada kekurangan, ada kekhilapan, ada kekeliruan ataupun pandiran ulun yang kurang adab, kurang sopan santun, kurang tata krama, ulun minta redha, minta halal lawan pian-pian sabarataan. Mudah-mudahan barataan yang hadir hari ini dan yang mengikuti streaming pada hari ini semuanya panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki yang halal, kada lapah mencarinya, dikabulkan barataan hajat, nang mana tahu hutang mudahan lakas lunas, nang mana belum babini lakas babini, nang mana belum dapat laki lakas dapat laki, mudah-mudahan nang belum bisi anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya keturunannya barataan salihin salihat. Mudah-mudahan kita barataan hidup dijadikan Allah Ta'ala selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal pun dalam keadaan membawa iman, dan tidak meninggal dunia kita barataan melainkan sudah bermimpi dan bertemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.